siyak ni Edgar Calderon na taga siyempre Bibasur, 53 years old, isang magsasaka at private surveyor. Idi agrogiyak nga ag farming, manual ti gamgamitay. Kit idi ta makita, ado gamin di malablabasak nga agam gamit iti transplanter walk behind. Nainggan nyo ag ta makita lagi jay trabaho da, kit nalakati recovery jay bagay nga dumakil. So, nainggan nyo ak nga nangala iti duwa nga kastoy. Nakita ka tilti diferensya na. Nagamit ka ti rice planter walk behind niya pagtanim ti pagay. Padak nga manalon. Kahit ko nga kayatin niya agusar iti rice planter walk behind nga galing iti equity niya amutayamot niya di kalidad ti produkto da. Ano mapalag-aran tayo, iti pinagtalon tayo, ken less pa iti tao nga agtrabaho iti talon tayo. Eh, dakil nga pagyamanak iti kumpanya nga equity, iti kalidad na iti servisyo na. Awising kayo nga sapay ko ma, nga dapat amin ko mga manalon, agkaroon iti kastoy nga masursuro yung gamit, ano, kasta, mapalagaan tayo iti kastos, iti panagtalon, eh, dadakil malatikita tayo iti farming.